An pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay mga ito, kagwala po kita ng 34 minutos, bakalisan alas 9. Kami po aktibong membro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Okay, boss Diyos, marhay na aga po. Maray na rambrag. Good morning kay karundang Alin Ligasyon. Yaw naman po kita sa presentasyon kan Bicol Connection. Kaibanan ta sa information ang playboy kan RPN. Jimmy Guanson. And yaon man si Engineer Cha Boy na obra. And sa transmitter, yaon po si Engineer Felix Lagrimas and si Aldrin Orlanda. Sa pangalan po kan regular host, si karundang Dewey Habanalim. Ako po si June Badong Batan. Ribalan kita alas 9 sundok alas 11 ni na pagkaaga. Good morning! Digdi po sa anom na munisipyo kan Ringkunada and Sulusulong syudad. Digdi po sa syudad kang Iriga. Ano man po ang sindong pinagagigibo? Yaon po ang pag-imbitar kan programa. Okay, good morning kay Engineer. Sa'yo na engineer. Sa ngunyan po mga tugang, kasod formal lang pinag-close road. Ini pong tinampo na pasharing po sa Barangay Salvacion Baaw, Camarines Sur in connection po mga tugang kitong trabaho ongoing project. Ini pong diversion road. Kaya lang po mga tugang ay abaanan ning sa tuya mga kababayan, mga kabarangay. Habo na maglibot, napirit dyan sa sasagibong kuyan, pag-construct ang tinampo. Asin naaabala man po mga tugang ang mga trabahador, lalo ining bakko, asin ining pison. Kaya pangapulan duman po sa nanunungdan.
Dyan po sa Banwaan Kanbaaw. Kung daay man si Engineer Steve mag-request ng piso. Sabi nga ni Karundang Philip, may lata. May lataan piso. At nga ni po mga tugang masecure ang trabaho dyan. Siguro dahil na kita maghalat na igwa pa dyan maaksidente sa pagparapipirsa na pagbatloy dyan sa pinagsasagibong pagkonstrukan tinampo, igwa pang badiskwido. O kung dahil mariparo kan operator kan bakko, o tibaan masampaling ka itong bakit ang mga single motor. O kaya nangangapunan kita. Dyan sa Banwaan Kanbaaw, common sense po. O kuyan, kuyan na ini, kumbaga, maging alerto kita. Hirak man kan mabibiktima dyan. Siyempre po mga tugang, ang operator, minsan dahil man yan nagre-reparo. Kung igwang maagi, ang isip ko yan, nagtatrabaho. Pero po kung araw ka yan, igwaning nagpipirsa, ay dapat kaya na maghagad na nin ko yan. Asistensya dyan sa piso. Ining mga may signage na do not enter, kaagad na nin piso, taning dahil nang ganda pagsultaran. Lalo na po dyan sa may release, boundary po kang San Ramon Salvacion, pwede pong kaagan dyan. And then duman man sa may harani sa eskwelahan, dyan sa may elementary school, pwede man mag-detail dyan kan piso. Taigwa dyan agihan, pasiring po sa may barangay San Vicente. Taaning dahin na maglagbas. Tayan po mga tugang, dahil kita magibukayan kung mapang nangyayaring insidente. Pero kung igwa nang mangyaring insidente ay inda, baka ma-action kita kung igwa nang mangyari. Habang po mayo pa, ipreparar ta. Dahil ta na pagtulira ron so ugali kang Pinoy na aksyon kung igwa nang nangyari. Mapaman ngayang nangyayari. Ingon na ngaya kita ay pambira. Hahalaton pang igwang mangyari. Iyo bagayan na katubuan. Kaya po mga tugang pangabutan da mga pulan kita duman sa duwa. Digdi sa kontraktor kay Engineer Steve, and then duman man sa piso. Dapat kaagan po nin bantay. Taan pinaglangkaw po mga tugang kan nasambit ng tinampo. Pigay estimate ko, kulang sa ro may kibangang metro. Garo 2 metro ang langkaw. Kaya halangkaw po mga tugang. Garo siya humps. Kaya yan duman man sa mga motorista, dahil nang ganda kita magpirit. Igwa bagang mga ditor. 2 barangay ang gagamiton kan Barangay Salvacion na ditor. Either digdi sa may Barangay La Medalla or digdi sa San Vicente. Tayan po mga tugang habang abala yan. Kung araatyan mapundoan operator kan sa iyang operasyon sa igwalang maagi, abala po yan mga tugang. Sabi nga na kitong kuya, nalunadan ko, ang guto na ngayon superman, araatyan kaya may maaging motor. Dapat kaya, kaga na talaga ning barikada. Itong kawayan na dahil na maglusot dyan. Sabi nga ni kaya, sangsangan. Pasensya na sa apelyidong sumayaw, ha?
Dahil ko man pinipinsar. Mga sangsangan. Lalo na po dyan sa Bay San Vicente. Ay, kadakol ang sangsangan dyan. O, tibaan na ilaglag mo ni Karundang Tsa. Sa maabot na Domingo. Okay mo to gangga kung anong ta... Ruta Pornilios. Bicol Connection Report. Okay. Good morning sa mga parantabay kan na Bicol Connection. Katatapos ko lang tadi karundang June kan na bali tulong aldaw na pagsagibukan validation kan mga senior citizen digdi sa Banwaanin Bao Camarinesor. Oy, marita makakaulit si Dona. Negative tagi karundang negative. June. Dahil ito makakaulay si ma'am, inilang nakuat nga itong informasyon. And sabi nga ni Kayan na may mga senior citizen man na medyo may hinanakit, pati isinda nakaiba sa lista na makakakuha kan dagdag financial senior citizens o kan DSWD. Kuya Nyan Roth. Na 3,600 na sa indang marireceive in kaso mag-abot na o matapos na validation kan mga senior citizen katakod sa pagdagdag kan sa indang nakukuha ang pension na kada bulan nga ni 500. So, dagdag ko lamang na kantidad ang 3,600 pesos. Ano yan, Roth? Karandang Roth? Ni Mama Donna Borsia, ang focal person kan senior citizen, digdi sa Banwaanin Baaw na daing nga gabos, maabot ang gabos na senior citizen na pensioner, digdi sa Laugan Banwaanin Baaw, ni nahulita sa kada barangay, may pila lang na na-validate na sinda karapat dapat na mag-receive kan naunambitan ng dagdag kan senior citizen na 3,600 na makukuha ninda. Halata biya Karundang Roth. Ini nga 3,600 na ini. Ano ini? Monthly, quarterly, o yearly? Dahil ngunyan lang yan tabi karundang dyan makukuha katuwang nga nininda ang land bank sa pag-validate. Ba't mong sabihin? 3,600 na iyan, ang dugang na pension ninda sa ngunyan na kuya na dahil ka lang masigurado kaya kung ini bulan-bulan o quarterly or basta sa ngunyan ang senior citizen kaya bagong araw ka ito na semestral sa ngunyan quarterly ang sa indang pagpensyon. Pero sabi nga ni kan ibang gurang mas marahay ngaya kung kada tulong bulan nakaka-receive din na ngaya kami kan sa nguyang social pension ninhulita agap kuno sa tataramo na rin kunada nakakaagap ngaya sa muya sa tanga nga ikumi sa aral daw. Ano yan na Karundang Roth? Financial assistance na yan. Yan ang social pension kan mga indigent na mga senior citizen na talagang karapat-dapat na mag-receive kan unambitan ng social pension. Pero arag man yung tabi karundang June sa 4 piece na igwa na sindang ATM sa ngunyan. Pero ang 1,883 ng mga senior citizen digdi sa Laugan Banwaanin Baaw, sabi nga ni Ma'am Donna Borsia, daiyan ka boss matatauan ka sa tulong aldaw na pag-validate. May second batch ta ining inaabot karundang June. So itong mga dai na abot siguro sa masunod na batch iyan sinda matatauan man sa naunambitan ng unconditional cash transfer na sa paaginganitan ATM. But mong sabihin pag-payout ka yan. But mong sabihin Karundang Roth, pinag-cluster ang mga barangay na makakaresibis na kana financial assistance hali sa DSWD pasiring diyan sa mga senior citizen. Malangan ni tabi karundang dyan kan inot na aldaw kan Mesa Tibaga 2022 an yaon duman ng mga mabalidate an yaon an mountain unit kan barangay
sa Banwanin Baaw and ining last na payout an Barangay Sagrada, San Juan and San Vicente an kuyan an nahiling ko duman na nagvalidate or timong aldaw sa pagvalidate tan sa indang mga requirements tanganing sinda iba duman sa sinasabing unconditional cash transfer na o yan ang an ATM. Bako na itong mapila ka sa pag-payout, kundi may ATM ka na, ansarong pensioner. Oo. Aday mo man lamang nayapot karundang route kung pinagpirang cluster ninda ang barangay dyan sa Banwaan kan Baaw. Bali sa sulong aldaw kadi karundang June, gabos na barangay naabot na taan halimbawa ang Barangay Sagrada ay walang min 10 recipiente kan ATM o unconditional cash transfer na naka-receive na validate talaga na 10 persona lang na senior citizen na nakaiba. Kaya duman sa 1,883 na mga kuyan, mga senior citizen at pensioner, dahil pala sindagabos nakaiba. O ag na nga ni digdi sa Barangay Sagrada, sila lang mga 10 sana ng daan na nakaiba sa mga senior citizen at pensioner. Pero piraan member kang Sagrada. Piraan senior citizen member. Yan tabi karundang June, dahil ko pa nakuhaan total na numero kan mga senior citizen digdi sa Banwa o digdi sa Barangay Sagrada. Pero sa masunod na aldaw, aaramon ko yung kay Ma'am Donna Borsia ang focal person kan Banwaan min Baaw. Sa senior citizens ako. Iyo tabi karundang route ano. Pero marahay ko ta kung nakaulay ta si Ma'am Donna Borsia tanganing mayapot ta kung rin naman ang iba matatawan. Iya pa may second batch kayaan, sabi nga niya may second batch man iyan na makaka-receive ka na biton ang ATM and ang conditional cash transfer na inaapod ninda. Tangaling dahil na matipisilan ang mga senior citizen na ma-payout. Arka balakan karundang June kung magirumduman pa kaya may mga Banwaan kaya baga na minsan surusuan na may mga senior citizen na medyo malain ang pagmati sa kahahalat sa pila tangaling makakualang kan sendang bulanan na pensyon. Pero may question ako dyan na karundang route. Ano daw kung hirani na lang ninda sa tawo ang sendang serbisyo? Kumbaga, bugtak ninda sa barangay na tanganing ang mga gurang dahil naman magpasiring dyan sa LGU ta sobraan init o kung man mag house to house na lang sinda, kumbaga ining mga empleyado kay ning senior citizen, mga empleyado makukusog pa man. Tan mga senior citizen baga, an iba na high blood, an iba kung ano-ano mga namamatayan nakapila. O pero kung hiranin na ninda ang serbisyo sa mga senior citizen na member, siguro yaon ang pag-umaw kan grupo. Yes, sabi karandang yun, John, baya ilang takon halimbawa makaulitaan mismo OIC kan DSWD, si Ma'am Cyril Dato, Cervelos, and an focal person and an OSCA kan Banwanin Baaw, si Sir Nestor Aybaysa, makakauli niya to ang tulong iyan, pwede tang isuggest an arugayan sa masunod na aldaw kung makauli to sinda personally. So yan tawag karandang June, ang dugang informasyon sa lado lokal, karundang Ruth Cornelius, para sa Radyo Ronda, Iriga. Field Report. Okay mga tugang, salamat na mahay kay karundang Ruta Cornelius kan sa iyang dugang na impormasyon. Maparipit po digdi sa 4-piece o senior citizen. Ini po mga tugang na senior citizen, dahil naman ini pwedeng pagpapilahon pa dyan sa LGU. Ano daw kung iranita na ang serbisyo kan senior citizen, iranita na sa inda. Dahil na pagpapilahon. Ini po mga tugang, senior na nga ni. May mga hipnuan na yan. Ang iba kayan, may mga arthritis na. O iyan, pag nakamati yan yung kadipisilan sa pila, ano daw, panimbagan daw kan opisina, kan departamento.
Iyon sa yan sa mga dapat dapat rumdumon. Akan na departamento. Lalo na po kan senior citizen. Halat, dahil na ka na magparaapod. Tana sa programa kita. Dahil na nadidistract. Nadidistract an sa kuya nga kuyan. Pigtataram. Dahil na magparaapod. Tamay pinagtutukar kita nga tema. Iyo po nga na yan mga tugang ining senior citizen, inis si mga edad na 60 pataas. Alagad si mga 60 in between 60 and 70, di pa marisa. Bako pang risa na senior citizen. Pero sa mga 70 up, dapat po mga tugang, dahil na yan pagpipilahon. Iradita na ang serbisyo. Dyan sa tawo. Aram taman. Paano ta maaraman kung sisay may mga edad-edad na? Magdulok kita sa barangay. Taan barangay po mga tugang. Sa opisina kan barangay, aram po yan kan kapitan. Aram yan kan mga kagawad. Kung sisay ang mga maedad-edad na senior citizen na dahil na pwedeng magpila. Maski yan igwapang kaibanan na aki o makuapo, kaya unsugurang nagpipinitin siya. Iyo yan dapat mabagungon yan, digdi sa mga bagong matukaw o bagong leaderes ka na banwaan. Hiranita ang serbisyo sa mga senior citizen. Dahil na pagparapapilahon. Takon minsan po mga tugang abang laba kan pila. Dahil na pag-utrahon. Kung naramdaman po nindo, akan nakaging taon. Igaw mga senior citizen na nadidiskwido por dahil sa pagpipila. Inaatake. Dapat po mga tugang, dahil na mangyari yan. Tainot nakapila, gutom sugurang. Gutom sugurang may namamati pa. Pag may napasala pang dikit na litra, aanggutan pa sugurang ay inda. Grabe po mga tugang ang diferensya. Kaya ini dapat pangapodan sa DSWD na dahil na po dahil na pagparapapilahon ang mga gurang. Iranita na ang serbisyo. Kung pwede mag house to house. Si isa'y mga beneficiary ka din na pwede. Kung baga sabi nga ni Karundang Ruth, igwasa na. Pinipili. Anong mga qualification ang nakakabali dyan? Talagang tios na gurang? O tibaad si mga napipili na gurang si may mga awad-awad man. Dapat inuton sa mga mayong-mayok talagang gurang. Pero po mga tugang, kung ako hapoton, mag-igwa, magmayo, ang sarong membro kan senior citizen dapat gabos abuton. Tainot nga ni po mga tugang, ang mga igwa, ang igwa na naging senior citizen, iyan si mga nagkontribusyon. Nagkontribusyon, nagbubuwis. O kumbaga ma-enjoy man ninda, si pinagparabuwis dinda. Kalsin da makusog pa. Gabos man kita nangangaipo. O kung naisipon nga ni, an mas dakol na utang si mamayaman. Ang tios, an utang piso. Makautang ka nga ni isang ribo. O tiba at paghandalon ka na. Pero an mayaman, an utang kayan milyon. O kaya dapat maging benepisyero kaning financial assistance. At ang DSWD pasiring dyan sa mga senior citizen, dapat gabos. Tainot si mga mamayaman, iyo yan si mga nagkontribusyon. Kansinda mabagsik pa, makusog pa.
Kaya believe ako, dyan sa Barangay San Roque, dyan sa Banwaan Canbaaw, tibaad na ay magbago. Si Sted, Palencia, Esplana, iyo po ang presidente, barangay president, kana senior citizen, o mayo pa siyang pinipili. Hindi pag-abot sa regional office, kung igwasan ng pipilion, yan ang problema. Bako na yan problema ni Sted. Problema na yan kang region office. Kaya ayan po mga tugang, natimahan tani sa impormasyon na pinagpaabot po ni Karundang Ruth. O tibad sa mga maabot na aldaw, makaulay ta si tulong pigaminsyon. Tayon, bako man yan mga tugang maraot. Tainot, si mga rayaon po dyan may sweldo. Tadayin man yan ma-opisina dyan ng kumayong sweldo. Pero na lang, kung talagang si pagserbisyo ninda, udok sa buot na maging voluntaryo. Kaya yan mga tugang, pangapudan ta sa DSWD, magasain man ang munisipyo. O dapat nga ni kayan, tanganing pusog, magkaagning ordinansa o pag-urulayan sa sangguniang bayan o sangguniang panglungsod o sangguniang panlalawigan. Natangani po mga tugang maitao taning magayon, marhay, asintultol na serbisyo sa mga senior citizen. Good morning kay Rambo. Rambutin. Sa ngunyan po mga tugang luway-luhay na nakakanood at sa tuyang mga pampublikong lunadan. Okay, may report pa kita. Kung anong taan report, kaaganta din magayon na intro. Ay natuso. Bicol Connection Report. Okay, mo tugang nasa linya si Karundang Philip Barasida. Karundang Philip, pasok! Salamat, Karundang June. Good morning sa mga prantabay niya to. Nagrayo-rayo ako ta, ang monitor nagningiyaw. Na feedback makulog pati sa taliga. Oo, bako sa nang sa talinga, makulog sa bulsa. Pangyayari. Patadaan ko niya na social security system na saro bagay ni sa ahin katang tutuyang gobyerno na perming grabe ang pila. Iyo nga ni dyan sa luwas. Pwedeng ma-high blood ang mga kliyente sa abang init sa luwas, may trapal. Kaya talagang difícil pag-arog kayan sa mga lalong-lalo na ito, mga pensioner. Si mga kurang. Mga may edad na, pwede yan na high blood doon, natakihon. Iyo, tama. Hahalap ka na sa indang mga social pension. Sa Kansaro nga ni, may nagapod sa tuya, dyan sa estasyon, ining manunungod sa indang social pension, na taga dyan sa Banwaan ka na bato ining nadangog ka itong pinagtutabing 500 pesos na kadagdagan sa indang mga bulanan na social pension. Karunda Philip. Kaya lang baka aldaw na dahing sayod paman nini. Drawing. Kung minsan baga ang gobyerno, ibang mga ahensya
sigan balangibog na tulos, ito palan, uda pa man. Oh, dahil pa man pig-implementar. Pigi-implementar na, alagad, Mayong kwarta. Mayong kwarta. Ano problema dyan? Mm. Kaya barangan pa itong gurang, ano nga, sir, narin daw yan, i-release na naman. Iyon talagang. Tutunan siya. Mm. Siyempre, kung madyan man sa opisina ka na social security system, ligdi sa syudad kan iriga, tapos maparahalat, ito palan, udauman, Mm. sige sanaan pila, duman sa luwas. Pagabot sa laog, mayo man. Ay, inda. Mayo man, kung pag-abot sa laog, sasabihan nga, Madam Senyora, Mm. babae. Oo. Kung lalaki, Senyor. Sir, senyor. Mm. Pasensya na ta, uda pa man ito 500 dito. Mag-ulat siya na muna kamo. Hindi pa rin nakauula si President-elect Bongbong Marcos. Siyempre, tapos ang kaso. Mayo man maginibot, mayo man talaga. Oo, na kung minsan puro sa napangako ang nangyayari kan kwartang yan na mga tigpopromesa na kadagdagan. Iyo baga. Tapos kung minsan nga igwang natatawan, igwang day. Bakong pantay. Takon naubusan. Naubusan min pondo. Ano kaya? Pondo. Paday. Ano kaya? Nakakuha ka kaya? Iyo nga. Ako nga dai. Igwa pa nga akong ID. Ay, ID lang pambira. pala. So, binabot susinta, buuda. Ay, iyo. Oh. Kaya, inian dipisil kan mga arog kayo ni na ipapaaram tulos. Tapos, kung minsan, bulakog ng matakan na senior citizen, Mayo man sa kwarta. naabot otro eleksyon sa iba. Ay, pambira. Yan ang realidad na nangyayari sa tuyang nasyon. Kaya, kung minsan, ginagamit to baga sa politika. Nirelista ngayon pag ma-eleksyon na. Iyo, dahil kita malilingawan. Kung nirelista tulos ngayon ay mahagad na naman yan otro nin increase. Financial assistance. Kan mga Iyo. Pilipino baga pading yun, mahilig sa sabi nga ni kayan libre. Iyo. Pag libre pati, kadakol. Oo. Kadakol yan. Magtsaga yan, Pag bawal igwang- nagsurok-sukan magutom sa pila, basta igwa. Pag igwa pa ng registration, ay inda. Baka 1,000, baka 10 siya ng makatunga. Garo man yan barangay assembly. Pag mayong relief, ay mahig yan kayong maatindir. Kaya pag mga arog kayo ni na mga kadagdagan kuno, napatday mo na pagparabalangin mo. Tamayo pa man yung fundo. Ini nga na kung minsan kaya, pampaindagar lang baga duman sa mga miyembros. Nanganing mag-oro active man, so buhay, kan senior citizen na may dadidad na. Siyempre, maray na ngayadi, tuggan tama na ding mga senior, 500 pesos. Basta agko. Pero, agko aldo na uda sayod. Amo yan ang problema. Ngayon yan, sabi nga ni Kayan, totoong nangyayari. Pero karon ng Philip, ano daw kung gibuhon man kan na SSS na araw kan na ginibok ang LTO? Kung naramdaman mo baga so LTO si mga kliyente, yaon sa luwas iniinitan ngunyan kinagan ning kwarto aircon na pati, kaya maski maghapon ka diyan sa laog dai ka maiinitan. Iyo manggirara yan, pila, igwa manggirara sa luwas. Iyo si day na accommodate sa laog, yaon sa luwas. Parehas man yan dyan sa Kasureko, drive-thru. Oh. Tapos ang mga nagda-drive, batad na sa luwas. Pambira. Kung nakamotor ka, matututong ka na. Ako kuryente ka kang tutong. Oh, dapat pala atupan man ayan ang drive-thru. Ano? Ay, oo ka. Ang mga mabayad ba sa Kasureko, kung minsan siyempre,
nagparapagalan ng kwarta, tapos Oo. magpaparambatanon ka. Intiro ka na yung batad sa kung parauma ka. Ba- Construction worker. Batad ka na nga ni sa pag-ipos ng kwarta, babatadon ka pa sa pagbayad. Yan ang problema. Parehas man yan kan makuha kang lisensya, maparehistro ka. Talagang matyaga ka, magparapila mo na. Kung di ngunyan nga ni, marikas-rikasan proseso dyan. Kapag ni LTO Chief Jerry Navarez, talagang siya mismo ang nag-aasikaso kan mga kliyente sa luwas. Kaya madali ang proseso. Bakong arogan mo na kaagi na yaon lang sa opisina. Oo. So, iba ka itong mga LTO Chief sa lawag sa naman kan opisina. Pero marikas ang proseso si Ma'am Grace Roas. Kaskas man ang proseso ka ito. Pero man duman sa itong taga Camarines Norte na medyo kinakauyaman nito kan media. Pag malawgan media, ay, mayroong nga interview. Ano may kamurigdi? Kung narog kaya na head of office ay talagang mayo para attempt na wag dyan. Ngaro pirming busangot. Iyo. Ngaro pirming pinag-uutangan paglawag sa opisina. Garo huhuldapon. Kaya dipisil. Digdi man sa SSS, na social security system pati, digdi sa syudad Kanirigan, opisina, bako pa man sa inda. Bakong sa diri. Nag-aarkila. Kaya, pero ang kwarta, kadakol, milyones. Ang nakinabang nga ni, ito lang mga board of trustee. Saro bagayan sa nangenot sa anomalya man. Sa ahensya kan sa tuyang gobyerno. Arguyan ka, Pade, arguyan ka yan. Ngayon manager, di na kita magbakaling luti. Mag-arkila sa nga kita, an arkila nga ya, mas pasil. Dahil niya kita maparenovate. Oo, tapos, piraman. Iyo. Piraman niya arkila. Oo. Ay kamalman nga, arkis nga, kadi kaya naman. So pala nagawa ng SOP. Pirme. Wala pala nasubi. Oo, pirme. Kaya, imbis na makatipid, Magastos. lalong nadobli. Magastos lugod. Oo, iba susubi. Iba siya naglalakaw, iba siya nagsusubi. Yeah. Sungkaan. Sa mga ahensya kan sa tuyang gobyerno, mga parasubi. Pade, araw mo pade kung anong hilig nindang kawat. Sungkaan. Yan. Mahilig sa subi. Oo, ini nga, digdi man sa sarong labot. Hindi, digdi sa bilog na labot. Pinakadakulang Sa dakulang labot. Subi. Mas matindi yan. Kung grabe ang subi. Oo. Hindi ka man masubing saro. Pero nang... Itipunon mong intero duman. Hindi naman nangyayari sa tuyang gobyerno. Pero formada kan ibang mga yaon sa gobyerno, maray nga, dakol-dakol perman subit. Kung ibang administrasyon na naman nga, matanggal nga kita. Igwang na isubi. Dakol-dakol na ito. Bahala man nga sin sa mga buhay ninda. Inan, totoong nangyayari dito sa Pilipinas. Kaya, Saka, naway. kapade, baka nga sa masod na bulan, mayo kitang maisubi. Oo, saka, nangyayaring ini, pasiguro permi, Aliwalas pirde. kaliwanag permi po sa mga kliyente, sa mga tiyos na Pilipino. Iyon talaga. Nangyayari sa Pilipinas. Kaya pag-abot sa Pilipinas, sabi kan mga dayuhan, grabe man kaya nga Pilipino, di nakukontento sa Usad. gatikot. Gusto nga, pero ni Omos, ang tama, loko, pistalat, malad. Amo na nga yagon. Udmo. Okay, naputol siya karon ng
Philip. Makonsili ni pigaulayan mi. Baka ulang sa SSS kundi sa iba pang mga bagay. Okay, karon ng Philip, go. Oo, hanggang no rin mababago ang pag-uugali kan ibang mga Pilipino. Iyo baga. Iba tultol so kaisipan, pero kadakli, puro naisip siya na magsubiday, magpagano. Ano ba nga gusto? Oral daw eleksyon? Iyo ta may kwarta. Tapos ang mga negosyante, lalong-lalo na sa mga paratindanin manok, yung mga pudsi na may manok. Mabinta. Mabinta. Dagan pila. Oo, mabinta. Kaya magtiyos ang mga Pilipino kung mga pirang semana, pirang bulan, hasta taon, tiyos. Iyo. Kumbaga dahil inisip ning marhay, si ibuboto ninda nga politiko na marhay na mag-gobernar. Ang inisip, sumarhay mag-sobre. Anong klaseng sobre? Secret. Plain o itong may stripe? Secret. May mga power stripe ka. May- Ikan lang pag-stripe. May guhit mo sa tagiliran. Oo, itong brown envelope. May guhit niya sa tagiliran. Iba man ang law kay Toki, isa duman sa mga puting sobre. Itong brown na sobre kan magluwas sa kan panahon ng eleksyon, yaro pang Amerikano ito. Oo. So, puti pang Chinese. Oo, dikit sila. Kakadikit. Mas mayaman pala ito kano. Iyo. Brown envelope. Oo. May kurit pati. Oh. Ay, pambihirang buhay tayo sa Pilipinas. Kaya sabi kan mga nakaulay ko, daw, ang ano rin, daw, siya magpresidente, siya maggobyerno. Parehas. Kan permi ang sistema. Parehas, yung pagbabago. Pirang dekada nga naabuton kan Pilipinas. Iyo yan pa de. Makakuha din pagbabago. Iyan pa din dahil isipan kang gobyerno na sikira matawan ning ito baga nga awad-awad ang mga nasa laylayan, tawan ning livelihood na iko yan maninda CI kung siya mga nasa laylayan natataong magnegosyo. O datanganing si mga nasa laylayan natataong magnegosyo o baka sa sunod na eleksyon asensyado naman ito. O makatabang na duman sa politiko. Bako sa parte kan negosyo. Ibalansean pa sweldo. Ah. Ang sinasabing nasa laylayan, pakarayunan pa sweldo sa grabe ang ganot na mga pinapaturo kayan. Si mga nasa aircon, grabe ang sweldo. Si mga nasa balad, kakadikit. Tapos iba pa sa 15-30. Nasa aircon yan. Nagtatrabaho sa iba. Kaya dapat balansyon kan sa tuyang gobyerno, bantayan kung isa sa mga nagtatrabahong tultol, tapos dai, kastiguhon. Kasi mga nagbubulakbol. Yan, na sige siya na resibi mayong man trabaho. Pag-abot din 15-30, mapalad, magawgaw. Tapos ilinaw pa kan ibang mga politiko. Yan. Ada iba hali-hali. Nga saro sa dakulang Butanti. suportador. Dahil ko mo yan dapat ang sweldo kayo ni 15-30 daw di magtrabaho. Tukaw-tukaw sana, uli pagharong. Madyan sa trabaho, sige lang tukaw-tukaw, may 15-30. Firming boundary. Bondire. Mayo man porsyento. Iyo baga. Ini na detisin kan sa tuyang patusay maka na gobyerno niya ng mga panahon na kadakol mga paplansyahon, babaguhon, sayon si President-elect Bongbong Marcos. Asinan sa iyang mga pag-iriba. Iyo man ang ganda. Kailangan man si BBM sanan magpakarahay kan Pilipinas. Iyo. Binayaan na yan, grabe ang utang. Nagparalubo sa utang,
sasaluhon man ni BBM. Siyempre, pag-abot kay BBM, mangutang utro, ina ang solusyon. Dagdagan ang utang. Mayon ang ibang ginibuan na gobyerno Pilipinas magparautang. Dagdagan? Paano man mag-asinso ang Pilipinas kung pirmingan na sa isip magparapangutang? Iyo baga, paano makakaahon yan na pagkabot kang panahon, ang isipon naman ka masunod na administrasyon, bakong pagbayad ka, hindi pag-utang. Sagad sa utang. Iyo. Kaya ini yan pinagsasabing pag-abot sa mga teacher, London dito, London doon. Ngayon man ang ganda. Bakong London na nasyon ha? Aram na, London dito, London. Oo, London. May yan papakarayon man sa dipid ni Manay Sara. Yan man. Asikasuhon man ang pasweldo ka na yaon sa Departamento kan Edukasyon. Kining mga teacher na panong sakit dosa. Iyo, dapat nga yan talaga Karundang Philip, ang mga teacher, iyo ang halangkaw na sweldo. Ano? Paano ka maging abogado kung mayong teacher? Paano ka maging pulis? Na mayong teacher. Paano ka maging matinding rebelde? Ano matala kabali naman si Rebel? Mga estudyante mga sa UP, kadati mga aktivista. Siyempre, kabali na yan. So, mga madudunong, minsan, sa sobrang dunong, mga rebelde na kaya. Antisipati, sa kung minsan, pinapadaba pa kan gobyerno. Iyo baga. Tigpaparasweldoan sa mga rebelde, yaon sa gobyerno. Ayo. Maramdaman dyan ako isa yan, mga naging senador, na mga rebelde, may mga kaso, tapos padabakan gobyerno. Iyo baga, sabi nga ni kaya nitong pag-igwa ngayang insidente na ang nakakuyan ngaya ining sa partika na Armed Forces, human rights, pag-sibilyan. Pag itong yung yaon sa ibong, always right. Always right pala. Iyo. Paano kung mga tugang niya itong no more rights? No more rights. So, ini sabi Karundang June, nasa ko yung maherap na informasyon. Good morning na lang kay Manoy Into, kay Bangor, digdi sa San Nicolas, Ciudad Can Irga. And sa gabos na taga San Nicolas. Iniwan si Philip Marasana, RPN Radio Ronda. Field Report! Okay, buto gaglagdara sa tuyan ni 21 minutos bakali sa alas 10 din na pagkaaga. Ano, engineer Cha? Pwede may commercial kita? Pwede may commercial kita? An si Karon. Pamutan ko ning happy listening si Municipal Councilor Alvin Sakwesa kan Batu, Camarines Sur. Yan, pinag-text sa kuya ni Pading Rebin. Lagrimas sa maumay. Oy, pabutan ko man ning pag-umaw. Si pinagpabot ang report kasudma. Sukabling nakabalad ra sa may masuli. Oy, action agad. Dahil talang kaya naiapot kung anong cable ito, ano. Yaon po ang sa imong pagsaludo. Duman po tinaman tulos ding aksyon. Mantang ang kablipok na nakabalandra, nakakaulang sa mga bihikulo. Kaya, I salute you. Okay, mga tugang uyang unang sabuyang nagkapira mga hanap buhay. Oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City.
Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakadakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay mo itong buwelta na kita digdi sa tuyang programa. Ay kuha na po kita ni 25 minutos, bakalisan alas 10. Oy, si mga naghihimo ni na pamuntuhan. Ano po ang masiram na pamuntuhan ngunyan? Ang masiram pong pamuntuhan, sinigang. Ang sinigang na hipon. Wow. Na may kaibanan ning pitsay. Habang naghahalat-halat ka kan maluto, naghigup-higup ka kan sabaw. Uy, abaan. Hain daw yang ngunyan. Sa ngunyan po mga tugang nakanood naman ang satuyang mga pampublikong lunadan. Hindi po mga drivers na kung marumduman po nindo kang panahon, ang bao iriga, sabi nga ni kan iba, ang try mo bilhin niya ginigibong jeep. Ang jeep nga ginigibong bus. Taan pasahero baya, ayaw na sa luwas. Pero po sa ngunyan, talagang seating capacity. Ang mga multicab, saka ang jeep. Kaya luhay-luhay naman po mga tugang na nakakanood na maging capacity sana ang mga lunad, kan mga pampublikong lunadan. Kaya saludo. Saludo po ang sindong lingkod. Diyan po sa sindong pinagsasagibo. Na oral daw na pagkuan ni pasayro. Mala kasubago si nasakayang ko, seating capacity kami. O may nagpapara pa, duman sa may Santa Cruz, dahil na po pinasakay, makabing-kabing na. O dapat seating capacity lang ang mga multicab saka ining jeep. Alangan po mga tugang, ining darakulang lunadan, ining bus, ay abaana.
paguna mo sardinas. Kung rush hour, habang igwa pa, sige lang ang palaog. Iyan po mga tugang dapat istriktuhan man kang kang LTO. Ini mga bus. Taigwa man bagayan na ning seating capacity. Kung pira lang ang pasahero, dyan sa nasambit ng bus. Okay, happy listening kay Reynan Lagrimas. Dyan po sa Banwaan Kambato. And si Alan, Alin. Si Pading Alin, si bro. Alin na ligasyon dyan sa buhi. May pinag-text pati sa kuya si Alin. Baysa na Alin, mahanap kita. Mahanap kita ng pinanser. Igba akong dudulokon, mahanap kita pinanser. And digdi po mga tugang sa mga kuyan, digdi sa mga biyahero niya to akong pwede, kung paano, dahil naman kita magsakay. Dahil na kita magsakay, yaon pa ba kita? Yaon pa kita sa pandemic. Yaon pa. Anbanta kan COVID. O tibad mayo naman. Kaya nga sa mga pampublikong lunadan mga tugang, protection man yan kan lambang saro. Gabos po naka-face mask. Kang panahon po mga tugang, kang panahon na mayo pa kita ning pandemic, igba kitang nakakasakay na nag-aabo, siging abo. Alagad na mayo yung face mask, pag uli mo sa araw, nag-aabo ka naman. Iyo yan mga tugang, pero sagon yan, igwa kitang face mask, kumbaga, na pipreserbaran. Day basta na ulakitan. May face mask kita. Igwa dyan pasahero, biglang nahatsing. Kung mayo ng face mask, si virus po mga tugang, airborne yan. Naggaro yan na sa tubig, naglalangoy-langoy sa aire. Pag nasinghot mo yan, mahatsing ka naman. But sabihin, si virus, naglulutaw-lutaw sa aire, nasinghot mo. Kaya, maski po mga tugang, yaon na kita sa medyo namamati ta, na garo normal na. Dito po, paghalion ng face mask. Tasaro yan sa mga proteksyon. Proteksyon siya sa tuya, lalo na kung nasa pampublikong lunadan kita. Nasa pampublikong lugar, lalo na po sa merkado, kadakol ang tao, dahil maram may nakasabatan ka, yaon sampangan mo biglang nangatsing, ay inda. Pag uli mo, nag-aratsing-atsing ka naman. Kaya mga tugang dahil sa paghalion, maski narumduman ko pati, kang nasa kasagsagan ka itong pandemic, igwa ni mga ordinansa ang kada lokal na gobyerno, digdi po sa ringkunada, na pagdaya ka nagsulot ng face mask, warning warning. Pandua, may kinintos. Ang pantulo, 700. Ang pang-apat na pagkadakop sa mo, 1,000. Ayan si mga ordinansa na pinagpasarkan na yaong kita sa tahaw kan pandemic. Inda ko lang, kung abot sungon yan, i-implementar yan. Diyan sa kasenruhan, an iba mayo naman ng face mask. Aday naman gayo pigsisitar. An IETF, buhay pa man. Iyo baga nangangasiwa, hindi nga IETF, buhay pa man.
yaong paman sa pag-obserbar. Kaining pandemic. Takot ba naman, haliw na yan? Ma naman yan, sirbi? Siguro lang mga tugang dahil nilang paghalion ang pagirumdum. Pagirumdum sa mga tao. Ay, good morning sa mga naka-live streaming. Dyan sa Taguig City. Yaon si Michael Baysa Lirut. And yaon man sa Catanduanes, si Joseph Arances. Kababata ko ni. Digdi sa baaw kang panahon na yaon na dyan sa Catanduanes, kuno rin sa pagdakula, iyon na naging bulol. Nagali ini, sayod sa iri. Truck, sayod ang truck. Ngunyan, yaon na sa Catanduanes, dahil na sayod, taan masiram nga ni, masiyam na. Ang truck, tsak na. So, paru-parong bukid, payo-payong bukid. O ano daw niya ako si Joseph nagbalik sa aki? Ay, kumusta si Edgar Badong? Dyan sa may Santa Teresita. Baaw, Camarines Sur. And dyan sa Harong, kumusta man? And sa ngunyan po mga tugang, adig di sa bagong matukaw na sekretaryo kang salud, tibaad pa man tibaad pa man magtausin daning kuya na asistensya, financial man yan o ano man po sa mga pinagdadialysis. Taan pinagdadialysis po mga tugang, iyo yan sumayo ning katapusan. Habang nabubuhay ka, isasalang ka dyan sa dialysis machine. Kaya tibaad maisipan pa man po mga tugang kan bagong sekretaryo kang salud na si Tulfo na tawan ning fundo maski po sa mga pribadong hospital, tawan ning fundo. Sikira makabawas-bawas diba sa mga babayadan. Tain ni po mga tugang na anhilang na lifetime habang nabubuhay ka. Pero ang ibang hilang, may bulong. Pero pag pinag-dialysis ka na po mga tugang, laomon mo hanggang may buhay. Naramdaman ko sa kanta, habang may buhay, hanggang may buhay. Kaya yan po mga tugang iba na baka abot man duman kaya Sekretaryo Tolfo kang salud digdi po mga tugang sa Pilipinas o digdi sa Rinconada, libuton mo po mga tugang ang mga dialysis room, kadakol po mga tugang na nakapirila, kadakol ang mga nakasalang. Lalo na po dyan sa may dyan sa government hospital, libre. Kadakol po mga tugang. Ang problema, si pambakal kang bulong, kung masalin ka ng dugo, may bayad pa man. O kaya dapat yan ang tutukan. Tawan man ng atensyon ang mga nagdadialysis. Ini anhilang na mayo ning katapusan.
maray an abo an sipon, ang kalintura. Tapag kung na, kung igwa ka ning arthritis, an arthritis minsan nahali man. Kung igwa ka ning, kung alimbawa diabetic ka, pag naagapan mo, mahali man. Pero ang dialysis po, pangatugang, lifetime. Habang may buhay, yaong ka sa dialysis room. Pag day ka nakatagal, goodbye. Ano po mga tugang tanasabi ko yan? Igwa po akong aki. Igwa akong aki na pigada dialysis 3 taon na. Pero po mga tugang, hirak nin Diyos. Nakakapag-motor pa man siya. Mahala nga ningon yan, yaon duman sa sarong ospital, digdi sa nabwa, nakamotor sana. Kaya iyo yan mga tugang, sabi nyo, nasasakitan naman. Nasasakitan naman ang sendong lingkod. Diba matawan ba ng mga kuya, lalo na po sa gobyerno, itong financial assistance. Duman po sa mga nag-dialysis, baski bulong, okay, kuha na po kita ng 39 minutos. Makaliyasan alas 10 ni na pagkaaga. Good morning kaya karundang Habanalim. Ano ang pamudtuhan ta? Siguro may pata May pata si karundang Joey. Tapos may berdurang bungkukan ay inda. Si Ramsana. Iyan ang pamugtuhan ngunya. Kunday man ining bulalo. Bulalo kan baka. Bako andamulag. O ini po mga tugang, take note diba sa may mga namamati-mati. Dang nung kapo kamo na sira kan karning damulag. Tamaski po marhay na kamo at ibad rito karon pa kamo kan hilang nindo. Grabe po ang karne kan damulag. Pero abang siram. Abang siram pero igwa po nintundag. Duman man sa mga may arthritis, dahil po kamo maghigop kan sabaw kan na damulag. Taabang siram. Pero po mga tugang mga pirang minuto, mamamati po yan nindo. Duman sa mga kolesterol kayan. Basta po si mga mayong kuskus na sira, o iyo yan, nung kakamukayan. Pero si may mga kuskus, pwede. Arokan bangus, may kuskus yan. Pwede yan. Itong tanga, may sira baga na tanga. Tangang sira, dahil po kamukayan. Aram mo kung ano ang sirang tanga. Itong sardinas, aram na lata maglaog. Aram na dahil na makakalawas diba sa lata, naglaog ang sira. Iyo yan ang tanga, tangang sira. Igwa man po mga tugang sira na daipig reparo kan ikos. Daay man lamang reparohan kan ido. Anreno po mga tugang. Anreno, renonot na sin. Dayan pigmamangnukan ikos. Maskian ido.
Okay, igwa akong madulot ako ning sarong kansyon alata. Kuya ko muna ining dulot kini duman sa mga duman sa dayon nagkukubong, duman sa mga kung nagtuturog, dayon nagagamit din kubong, dulot kini duman kansyon na ini, hiwas man duman sa mga hiwas man duman sa mga dapat madinggi, dapat dapat madinggi. Oh, ining kansyon na ini. Alata. Matabo. Yun na. Okay. O yan mga tugang, dulot ko ni Sendo. Ining kansyon na ini. Ang tanong? Halina mga kaibigan, kami po ay pakinggan. Dito sa aming aawitin, lamok ang pinagmulan, lamok ang patutunguhan, lamok ang pinanggalingan. Sa lamok namin sisimulat, sa lamok wawakasan. Sa gabi sa ating pagtulog ay mapapakinggan na nagdidisko ang lamok. Sa tenga ay nagliliparan ang magandang misis mo. Pag kanilang napagtripan, maputing binti ni misis ang malilintikan. Tulad ng aming kaibigan, bagong kasal pa lang ay iniwan ang asawa. Sa kulambo pa naman, ngunit habang siya'y wala, ang hindi niya nalalaman, may isang lamok sa kulambo, siya ay naunahan. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo niyo kung kayo'y natutulog. Ang kumari po namin, nako, tulog na tulog pa rin. Ubod ng lakas humagok, ang asawa'y di pansin na pinapapak na ng lamok. Maya't mayay dumadaing, ngunit bakit ang mister niya wari? Sarap na sarap man din. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Ito ang istorya noong isang hating gabi, magmula sa kung saan ay umuwi bigla si Mare. At nang makita niyang pinapapak na lamok si Pare, ay hinabol ng daga itong lamok na salbahe. Mayroon din pong lalaki na pumunta ng Saudi at iniwan ang asawa na naku, sexy. Nang dapuan ng lamok ay may sumulat kay lalaki. Umuwi kang madali at may pabinyag ka pare. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo niyo kung kayo'y natutulog. At nung isang gabi, si Mariko'y nadisgrasya. Huling-huli ng mister niya sa kulambo ng iba. Alam niyo ba ang dahilan at alibay sa asawa? Sa kulambong gamit nila ay may lamok din nakita. Kaya nga ba o mga kaibigan, lagi niyong tandaan, sa lamok na pambihira at hindi pang karaniwan ay huwag magtiis
tiwala at baka ka maunahan o mahirap masingitan kung lamok ang dahilan. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo nyo kung ngayon natutulog. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo nyo kung ngayon natutulog. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo nyo kung ngayon natutulog. Okay mo tugang yan ang magayon. Adulot ko sa mga day nagkukubong. Dapat mag-ingat po kita kunyan sa dinggi. Pakinggan dito sa amin. Ang dinggi po mga tugang, iyo yan ang problema kan sa tuyang Tunguhan, lamok ang pinanggalingan. sa tuyang kapalibutan. Takon na daay kita. Daay kita mag-reparo. Dyan po sa tuyang kapalibutan. Ini pong dinggi. Daay man lugod mangyari. Iyan po mga tugang. Pag nakakagat yan sa tuya, nakakagat ning maski dikit sana na makagat kita kan namok, pwede sir po mga tugang na mamati ta anhilang. Iniwan ang asawa sa kulambo pa naman. Wala ang Ano ini ta na uutro halata kada nung taning saro. Halata garo ko yan. Nautro sa tuyang sinamok. may lamok. Yaon sa ito palan. Saan si Engine Ratcha dahil ko napupundinding saro. Ining yaon sa ko yan sa ibong. Halata ay naso araw. Ano araw kay anday ko. Yan. Okay. Iyan po mga tugang, sabi ka na Department of Health, maglinig kita sa kapalibutan. Dahil po kita magpabaya na kung igwanin mga lata, roida kan sa tuyang mga bihikulo, na igwa po ng tubig, iyan po halion ang tubig, ikaag dyan sa dain na uuranan. Dahil po naistakan ng tubig. Ang namok po mga tugang sa totoo lang, ang namok, iyan ang paboritong lugar. Kadakol po mga tugang daradarakan na namok ng virus. Takon sa insain niya nagatutok doon. Ang namok. Diyan po mga tugang sa flower base, ang pagguna niya ito, malinig ang tubig. Pero po mga tugang, ang flower base, ito bagang fresh sa flower na pagkakaagad taning tubig, minsan po yaon dyan ang namok. Kaya dito po pag baliwalaon na ang tubig dyan sa rugsimana na, dito papigyari ribayan. Tatibaan may mahiling kitang kiti-kiti dyan sa loob kan baso, dyan sa loob kan flower base, ito palan po mga tugang saro na pwede sir magkagat sa tuya. Ito pala namok na. Iguala na po kita mga tugang ni na 7 minutos antes bagalas 11 ni na pagka-aga. Luto na sa sinigang? Siram sana. Sinigang na hipon na pagkadurdakula, igwanin pitsay, ay siram sana.
Habang naghahalat-halat ka kito nga maluto, nagihigop-higop ka ni sabaw. Ang sabaw medyo maharang-harang. Oy, good morning pala dyan sa Sarong Ospital. Anig di sa haranikang boundary. Kana Nabua and Eriga. May mga nakatune in dyan, lalo na dyan sa may dialysis room. Kumusta na sana po kamo? And kumusta man dyan sa Banwaan kan Nabua, lalo na po sa barangay La Purisima. Sinda pading Chudi Asur, Sandy Briones, and si pading Jun Galo. And sa Gabos, na mga taga La Purisima, kumusta na sana? And dyan man sa Banwaan kan Baaw, dyan sa Upland, dyan sa may Pugay, abot duman sa may Nababarira, dyan sa may Biga, kumusta na sana? Although ang tinampo po dyan mga tugang, kalahi project. Pero po ang kagayonan ta, concreting naman. Pag nag-uran, dahil na malalapok. Kaya lang sabi nga ni Kayan, pag may kasabatan, mag-giveaway ang saro. Dahil po pwede magtaplisan. Kapag sinabing kalahisid program, lalo na po sa road concreting, sadit po iyan na tinampo. One way lang iyan. Kung iguan ng awad-awad ang barangay, pwedeng sa lipon natangining si 2 metros o 3 metros maging 6 metros, di halakbang na, magayo na ang tinampo. Okay, iguan na po kitang mga tugal ning 4 minutos antes mag alas 11. Oy, maluway-luhay na kita nga maparam. Nakaibanan ta sa paggalilingkod bayan. Si karundang Ruth Pornelius. And yaon man si karundang Philip Barasida. Sa information, yaon si Playboy Jimmy Guansun. Anggutan ka kan agum mo. Playboy pa lang iya si Jimmy. Sa technical, yaon man si Engineer Cha Boy na Obra. Sa transmitter, yaon man po si Engineer Felix Lagrimas. And yaon man si Aldrin Orlanda. Sa ngaran po ni karondang Joey Lim, iyo po ang regular host. Rimanan kita. Ako man po mga tugang si Jun Badong Batan. Giraray po mga